Hello guys, norok joto nono hanyo hailam sagutisha ani tinini ketal blogo hingke norok tinini o blog video no bo hanyo khak kolok ke puilani simi pai thak jora nai te ano logi riwi nai tongdi te norok ni hamjakma te norok ni saput nugui ang belai kheno khak sango hingke tabuk hingke seng bolongo thang tongo muya phaina bagui ang tei ani bwsai hingke seng kunui no tei chin nok ni sui khoroksa tongo hingke seng khoroktam thangui tongo bolongo hingke mono muya mada mano maya abo saimaya hingke tofano norok no phunu gana je manmani hingke norok nai tongdi tinini video no bo hingke tabuk hingke iko naigeti ani bwsai no tamo bo ongoi phunugo bo hingke seng sogui naikha muya phaitani hingke nok ani video no like comment share subscribe khlai di share bo khaidi kwbang ke norok ni hamjakma norok ni saput ang teibo nango hingke norok no ang jesuk mansak norok bai jotono share khlainai hingke naitongdi iko finally tabuk hingke seng bolongo sokpaikha hingke norok naitongdi o video no iko norok nugui haino tongkhana paithakjak seng bolongo sokpaikha hingke iko naidi o hingke wa bwlungo no sokpaikha hingke norok naitongdi tinini video no bo hingke seng tabuk hingke muya phainai hingke obo seng tabuk o jaga hingke tongmuya kwrui hingke seng tabuk tolao ma thangnai hingke seng iko naidi seng tabuk obo hingke to hasusa mane hapung prak hapung kuchuk ta seng tabuk hapung o mano nongkhorui ma thanai tolao muya phaina bagui hingke seng to yang sakati phaimani bagui ayang tolao nongkhorui ma thangsinai ta hai hingke pura chukmani obo nai naigeti mwrui nusu nuhurya hingke wa hingke iko naidi ani bwsai nongkhorui tongo hingke bowa no sawui tongo truk hai nongkhor de mobile off khaidi kwlai khe oro banchiglak khini ko tabuk hingke ani bwsai muya sogui tongo hingke norok naitongdi bo muya rok songna hingke belai khe first class to bowai bolong rogo thangkhe amsuk mane ang sokna naingeta naidi amsuk si kari sika seng muya phai ani bwsai hingke muya rok khe belai khe phaina kwrung bo hingke ang amsak phaina naingya just ang bag tui bono logi rikha hingke no paikha ta hingke iko naidi kashi kari kho hingke naidi tandara berai di yaron berai kan yare और एक मिल गया iko naidi sung bolongo siku iko anti mau na
Kormo mang no. Koto. Koto mang no. Nunggu nanya. Adi ke punukan nyunggu. Mau pernah back foto mana lagi? Sung bolong ko siko iko lagi. Sung bolong ko siko. Tabu nke muya rok phai kya. Muya rok phai se tabung no ko tipil tonggo. Nke traleng suka kosto bom suka. Noro bo sai mano. Je muya phai rok no sai tonggo. Noro bo muya rok phai ka nke. Sai mana bum se kosto bum se leng. Hapung khate ka sana nango. Nongkhorna nango. Nke noro bo sai mana. Nke jara je muya phai rok. Nke cho. Bok Simon gelak, se kosto ya. Amo borok Simon gelak hai mas tunggu. Nge sengtabu nge mau ya phai ya kuy, no thang tunggu. Mau kita kekerang sahih jalan mah, jadi antenya. Muya, kogan ako. Muya, 타이맨이 너 가복할 무야 성을 많이 쓰시면 짤랭 속업라. 야만 나대가 무야 콧던 거. 아비를 그 뜨어요. 딜레 그. 하이다. 사부 마샤 가리 레스 카이 정보 레스 카라고. 오고 사네. Bữa nó cái là dính thấy bữa thì con bán cái cười lấy xuống thắt tông ngô nó lúc nã yang ngobrol ya giờ lấy xuống sang này rồi xin nó là hai trăm phải dễ sao phải mà nó yaคุณorang này ya hai pidi sao phải dễ sang này cái tadi nurok sao phải dễ sang này ya asum mata cái tay lấy xuống hai cái này